Hommik. Väljas on juba läinud valgeks. Kell on 6:30 ja jätkub see Meseta lõpp. Mõtlesin tükk aega, et millest ma täna räägin. Mul endal on tunne, et kõik need videod lähevad juba nii ühesuguseks. Siis mõtlesin, ma kurdan natukene ja kogun kokku kõik need asjad, mis mulle ei meeldi või on ühel või teisel moel silma jäänud. Et mis võiks olla paremini või ideaalile lähedasem. Sest väga paljud räägivad seda, et nad on kodus teinud eeltööd ja selles Caminos maalitakse selline ilus pilt ja siis tulevad kohale ja siis selgub, et see pilt ei olegi võib-olla nii ilus. Järjekorra numbrid ei hakka ütlema, sellepärast, et mul päeva peale läheb asi sassi. Aga kui juba kaamera käes on, siis alustame algusest ehk sellest Prantsusmaa ühistranspordist ja bussimajandusest. No see Flixbussi peale saamine oli ikka täielik bardakk. Pilet müüakse, et läheb peatusest number 6. Tegelikult on 4.2. Ühtegi silti bussipeatuses ei ole. Buss jääb hiljaks. Bussil ühtegi Flixbussi logo ei ole. Peatub kuskil imelikes kohtades. Bordeaux, ometi suur linn. Ootaks mingit bussiterminali, aga ei. Mingi suvalise ööklubi ees kuskil. Mingid tüübid teevad veel eilsest õhtust, hängivad seal kuskil äärekivi peal. Teevad kamakest ja suitsu. Kõik on graffitit täis. Siuke tunne, et ei tahagi minna bussist välja jalgu sirutama. Või siis Bayonne'i jõudes. Suvaline peatus kuskil tee ääres. No nagu maakonnaliin jääks põhimõtteliselt seisma, aga no niimoodi linnas. Et jah, nii palju siis sellest bussimajandusest. Ma ainult ühe korra sain selle bussiga sõita ja juba oli selline meeldejääv kogemus. Saint Jean-Pied-de-Port'i Pilgrim Office'i siesta on täpselt niimoodi, et tuled esimese rongiga, siis võib-olla jõuad ennem siesta alguskohale, aga pead veel jalutama ka, nii ehk nibin-nabin. Ja teise rongiga siis sa juba jõuad raudselt siesta ajal. Mina ootasin vist 2 tundi järjekorras. Järjekorras ma ootasin 2 tundi, aga ennem seda ma ootasin veel. Miks nad ei võiks töötada vahetustega? Miks nad peavad tegema seda siestat? See on ju kõige kuulsama Camino või kõige populaarsema Camino tee alguspunkt. Kõik need rongitäis rahvast käib sealt läbi. Miks neil on vaja keset päeva seal 2 tundi lagevahtida? Seal oli 4, 5, 6 teenindajad, kes seal inimesi teenindasid. No kurat, käige vahetustega siis lõunal. Las see inimeste pealevool päeva vältel olla ühtlane, kogu aeg teenindaga, saavad inimesed minna hotellidesse, linna peale melu nautima või saavad oma teega edasi minna. Ja seda kõike lihtsalt sellepärast, et saada see alguse tempel omale passi. No nad annavad selle passi ka, aga seda passi saab ka muudest kohtadest. Ehk et siis ainuke point, mis sellel oli see, et sa saad passi, saad templi ja siis ta jagab sulle selle Pyreneede mäestik esimese nagu kaardi ja ütleb, et vali see tee või vali see tee või vali 3. tee. Kokku läks seal võib-olla 5-6 minutit. Suhteliselt mõttetu. Siis albergede sisse registreerimise süsteemist. Igaüks kasutab mingisugust oma lahendust. Mõni kasutab mingisugust Aloha äppi, siis on Pilgrim Pass, sa täidad need vormid ära, saad vastu omale QR-koodi ja siis alberges need hospitalerod saavad selle sisse skanneerida ja saavad kogu oma info. Nii ja mõnel juhul nad kasutavad seda süsteemi, aga neil ei ole mingisugust seadet, millega seda QR-koodi sisse skanneerida, ehk nad täidavad seda käsitsi.
siis keegi tahab, et sa täidaksid ära selle paberi peal. Alati on nagu sama info, et nimi, aadress, telefoninumber, email ja nii edasi. Siis lisaks ei ole ka seda ühtset arusaamist, et kus ja kui palju on vabu kohti. Mingid lubavad ette reserveerimist, kas siis telefoni teel või WhatsAppi vahendusel. Ja kui nad ütlevad, et sulle kohti ei ole, siis jällegi, et kui ise hispaania keelt ei oska ja nemad nii soravalt võib-olla inglise keelt ka mitte, et siis on nagu raske aru saada sellest, et kas see tähendab, et kohti tegelikult on, aga tule kohale ja vaatame, täidame neid jooksvalt, et kõike nagu 100% välja ei reserveeri, või see tähendab seda, et päriselt kohti ei ole. Ja siis alati on nagu selline teadmatus, et okei, ma olen 28 kilomeetrit jalutanud, siin on veel 2-3 linna, need on väiksed, seal on vähemalt selle raamatu ja äpi järgi on seal võib-olla 12 kohta külas, et kas seal siis on kohti või seal ei ole kohti. Näiteks eile oli 40, väidetavalt on 40, sellest toast, kus ma olin, oli 20, olime 4 on ju. Samas mõnes teises kohas on nii triiki täis, et pannakse silt, et completo full on ju. Ma saan aru, et see on see Camino ja see ei peagi olema selline nii edasi ja nii tagasi, et avasta, vaata jooksvalt ja küll Camino annab. Aga mis oleks, kui nad kõik kasutaksid sama või sarnast süsteemi, need oleks integreeritud, näeksid reaalajas, kui palju kohti on, teaksid, kuhu minna, kuhu mitte minna, kus linnas hakkab mingisugune täituvus nagu suureks minema või on mingid pundid. Elu oleks ju palju mõnusam. Kõike saaks teha, kui oleks ainult seda tahtmist teha. See on pigem juba rohkem selline virisemise kategooriasse. Aga esimestel päevadel ma kohvikutest oskasin tellida ainult seda, mida ma leti pealt nägin. Ja teinekord seal leti peal ei olnud kõike väljas ja ka ei olnud menüüd, mille järgi teaks, kust tellida. Jah, mõnikord oli olemas see tahvel, kuhu oli kirjutatud siis need hispaaniakeelsed nimed, bocadilla ja et mida siis saab küsida. Ja eks see oleks pidanud olema enda tehtud kodutöö, aga jällegi, mis oleks, kui eriti nendel esimestel mõnel 100 kilomeetril, kus kõik inimesed, kes tulevad, on uued, oleks piltidega kas või mingisugune menüü, et kui ma astun sisse, siis jah, lisaks sellele, mis ma ise näen, ma saan piltidega vaadata, et näed, siin on mingisugune kartuliomlett, on ju, siin on mingisugust saia, millega see sai on nagu tehtud, mis ma sinna vahele saan küsida, sest ega tihti nad ei räägi ka inglise keelt ja siis läheb seal nagu purssimiseks, et mis on juust, mis on tomat, mis on kurk, mis on nagu sink, on ju. Ja teisest küljest ka nendele poodnikele endale see tuleks ju selles mõttes kasuks, et ma ju inimesed teeksid rohkem käivet. Ja see ei olnud üldse mitte ammu, võib-olla 3 päeva tagasi, ehk ütleme laias laastus 2 nädalat on inimesed teel olnud, siis mina tellisin omale mingi croissanti ja vaatan, et kuskilt tekivad mingisugused võikud. Ja seal polnud mitte midagi nagu väljas. Tekivad võikud, on ju. Siis üks, keda ma teadsin, see natukene rääkis hispaania keelt ja siis tema läks küsima, et mis värk nende võikudega on, et siin kuskilt neid saavad. Ja siis tulebki välja, et täpselt nii saabki, et neil on saiad olemas, võiku materjal on kuskil teises toas, tellid ära, läheb vutt, läheb taha tuppa, paneb ahju ja tuleb võikudega nagu tagasi. Ja siis mina omakorda ütlesin seda veel edasi ka 3-4, kas kanadalased või ameeriklased, et kuulge, et siin lisaks sellele saab veel neid võikusi ka, mis nagu enne öeldud mitte kuskil kirjas ei ole. Ja siis nad olid ka tänulikud, et nemad ka ei oleks teadnud. Jällegi, see on selline asi, et kõik, kellega ma olen sellest rääkinud, siis ütlevad, ei, et see ongi Camino, on ju, peadki minema, küsima, purssima seda keelt.
no ma ei tea, kas alati peab. Võiks ju olla vähe lihtsam see asi. Ja rääkimata veel üldse sellest, et hispaanlaste jaoks hommikusööki vist ei eksisteerigi. See ongi mingisugune kohvi. Eile õhtul lõpetasin kell 1. Mõtlesin, et kella 4-5 paiku läksin kuskile baari, restorani, mis iganes ta oli. Vaatan menüü, lähen tellin hamburgeri on. Lähen tellima, tuleb välja, et köök avatakse alles kell 8 õhtul. Kell 8 õhtul. Meil Eestis pannakse 9:30 köök kinni juba. No mitte küll vanalinnas, aga no sellistes väiksemates kohtades ja isegi veel varem on ju. Ja ka siin päeval saad ainult juua. Ja olidki, inimesi oli võrdlemisi paksult täis ja seltskondadega istusid laua ääres, kes sõi kohvi, kes sõi oma mingit veini või sangriat ja küsisin, kas midagi süüa ka siis saab. Teenindaja, neid oli 3 tükki vist isegi laua taga või leti taga. Vaatab mõtlikult otsa ja siis mingisugused väiksed sõõrikud kuskilt leiab, et no häda pärast neid nagu saaks. Vot sellised eripärad, millega kõigega tuleb arvestada ja noh, kui teha seda eeltööd, siis tegelikult need ei tule ka selliste üllatustena, aga jälle üks selline kogemus, millest võib-olla liiga palju ei räägita, enam kui sa seda ise läbi ei ela kogu selle spirituaalse Camino taustal. Jalutan siin mööda teed ja siis silmanurgast näen, et on selline veevõtu koht. No, see hüdrant ise näeb nii välja, nagu ta näeb. Okei, aga kas see vesi siin on nüüd joodav või ta ei ole joodav? Üldiselt ma olen aru saanud seda, et inimesed rakendavad põhimõtet, et kui see vesi on selline vajutatav, siis see on joodav. Kui ta on püsivalt voolav, nii nagu seal kuskil purskkaevudest ja asjadest tuleb, et siis ta pigem ei ole joodav. No aga jällegi on siis raske panna mingisugust silti, mis teeks selle nagu lihtsamaks, et näed, siin on veevõtu koht. Siis kui ma jalutan päevas siin paarkümmend kilomeetrit, kas ma igat sihukest väikest hüdranti näen? Ja on olnud juhuseid, kus me oleme vaadanud seda kaarti, et tee peale peaks jääma 5-6 veevõtu kohta. Me jalutame see 30 kilomeetrit ära ja mitte kumbki meist, see on meil see aeg, kui me Jayga koos jalutasime, ei näinud ühtegi veevõtu kohta. Ja ma tean, sa saad seda võtta sealt kohvikutest ja baaridest, aga no seda saad sa võtta ka ainult siis, kui nad lahti on. Kui sa hommikul 5 aega alustad, väga vabalt juhtuda, et sul ei jää midagi tee peale. Näiteks eile mul ei jäänud midagi. Leoni supermarketis pidin süüa omale ostma, et lihtsalt ei jäänud midagi tee peale. No see tähendab ka seda, et ei jää ju vett tee peale. Ehk et siis jälle üks asi. Kas ei saaks teha seda natukene paremini? Pane mingisugune silt, tee see nähtavamaks, markeeri need üle selle raja kuidagi ühtemoodi ära. Kui sa kirjutad sinna peale, et ta ei ole joodav, no potable, miks sa siis ei või kirjutada, et see on joodav? Ma tean, see on niisugune tühipaljas ränt, aga no ikkagi, sellised väiksed asjad teevad selle kogemuse palju mõnusamaks. See, mis te praegu näete, on see alternatiivne ja huvitav tee, mis siis peaks olema vaheldus sellele ebahuvitavale teele, mis siis päev otsa on ühe selle suurema kiirde ääres. No ma ei tea, nad ütlevad küll, et see Camino on jaotatud 3 ossa, et sul on füüsiline, vaimne ja spirituaalne ja see meseta peaks olema just see vaimsuse pool.
minu meelest on see samasugune jura nagu öelda, et Jumal töötab müstilistel viisidel. See on lihtsalt mõttetud, sirged, kruusateed, asfaldid ja niimoodi 3, 4, 5 päeva järjest, oleneb kes kui kiirelt kõnnib. Sama hästi võiks selle otsasid nagu vahelt ära jätta, et tuled kohe Püreneede mäestikust, tuled alla Subiirisse, kus on veel kõik huvitav, maastik on ilus, jätad kogu selle jura siin vahele ja lähed otse Galiciasse, kus siis peaks need asjad jälle huvitavamaks muutuma. Hoiad kokku aega, raha, eriti veel paljud ameeriklased, kellega ma olen rääkinud, et kes saavad omale viisa 90 päevaks. Nad kahtlevad, et ma lasen selle põka mööda. Kahtlevad, et kas see Prantsuse tee on nüüd nagu see koht, kus siin 30-40 päeva nagu aega veeta. Ja okei, sa saad öelda küll, et ja ma tegin selle Camino Frances tee läbi 770 kilomeetrit, elasin selle Meseta ka üle. Lihtsalt tühipaljas grind, lihtsalt jaluta, üks jalg teise ette ja tee see ära ja ongi kõik. Siin pole mitte midagi vaadata, siin pole mitte midagi füüsilist. Ja noh, kui see on see mentaalne osa, siis no ma ei tea. See tundub osa sellisest turundustrikist nii-öelda, et mõtleme sellele igavale osale mingisuguse asjaliku tähenduse ja paketeerime selle sinna samma punti ära ja siis järsku muutub see kõik selle retke nagu osaks. Vahepeal lihtsalt tundub, et seda retke on lihtsalt 300 kilti pikemaks venitatud, kui ta peaks olema. Ma ei tea, mitmes oli ränd number 3, 4 või 5, aga igal juhul ma olen täna hoos. Minu meelest esimene stage ehk Saint-Jean-Pied-de-Portist Roncesvallesesse on liiga pikk. See on 20 kilomeetrit midagi üle nende mägede. See on ka võib-olla kõige huvitavam osa. Ja see lihtsalt lõpuks oled nii rihmaks läbi tõmmanud, et ei tunne sellest mitte mingisugust rõõmu. Ehk minu soovitus on peatuda seal poole tee peal. Seal on Juntos, Orisson. Seal on see häda, et need on pikalt välja broneeritud, isegi mitu kuud ette. Ehk et kui muude broneeringute mitte tegemisega saab veel hakkama, siis sinna ma soovitan need broneeringud ära teha ja olenevalt nüüd sellest, millal Saint-Jean-Pied-de-Porti jõuad. Ehk õhtusööki pakutakse nendes kohtades kell 7, ehk siis peakski kohale jõudma ennem seda ja riided otseselt ei ole vaja ka samal õhtul pesta, kui on olemas teine puhas paar riided, et järgmine päev on nagunii jälle saavad mustaks, ehk see suuresti oleneb temperatuuridest ja kõigest muust. Aga mina arvan küll, et see esimene stage on liiga pikk, sellepärast, et seal Roncesvalleses magamine on ka selline suures magalas. Seal koha peal pole nagu mitte midagi teha, ehk et minna siis Juntosesse, Orissoni, järgmisel päeval sellest Roncesvallesest mööda ja siis saab selle suure ja keerulisema esimese osa tehtud. Ehk mina ei soovitaks seda esimest otsa teha nii, nagu see raamat seda soovitab, siis ma arvan, et see ei ole lihtsalt mõistlik. See Püreneede mäestiku, eriti veel esimene ots, on minu hinnangul võrdlemisi lage. Et see kõik on inimeste jaoks uus ja inimesed peavad harjuma ka looduses oma asjadega hakkama saamiseks. Ja keha ei ole ka veel piisavalt kogenenud ja inimestel endal puudub ka teadmine, et kui palju vett ma joon ja millal siis mingisugused ihuhädad peale tulevad. Seal on üks toiduauto pärast Orissoni
miks see võiks seal olla mingisugune välikäimla stiilis asi? Sest ma ise ka vaatasin. No ei ole väga head kohta, kuhu minna. Ja isegi kui koht enam-vähem on, siis voorib neid inimesi edasi-tagasi kogu aeg. Et see auto on nagu nii seal ja kas neid inimesi seal niivõrd palju käiks, ei ole ju raske viia sinna üks välikäimla, seda siis seal, ma ei tea, korra nädalas või mis iganes see sagedus on, vaja puhastada. Et hiljem on seda loodust ja kohti, kuhu minna küll ja küll, aga seal on ju kõik pikalt lage, kaugele näha, inimesed alles harjuvad. Et noh, miks mitte teha seda esimest otsa just selle võrra niivõrd palju mugavamaks. Ja ma jõuan jälle sinna tagasi. See on kõige populaarsem Camino rada. See algab sealt ühest punktist. Miks ei võiks seda kõike olla natukene rohkem? Puuduvad igasugused viidad ja kultuuri tahvlid. Põhimõtteliselt siin pole mitte midagi. Väga üldistatuna öeldes. Raamatus tihtipeale on mõnes kohas on, et kui linna sisse lähed, siis paremat kätt on vana pilgrimite haigla varemed. Jalutad linna poole, otsid neid varemeid, pole neid mitte kuskil. Võiks siis olla mingisugune infotahvel, mismoodi see asi välja nägi, miks see oli oluline. Kogu selle raamatu peale mainitakse, ma ei tea, kui mitu korda erinevates külades, et siin oli see pilgrimite haigla ja seal oli see ja aga miks neil üldse haiglaid vaja oli? Või kas kõik siis käisid seal või nad ei saanud kuskil mujal ööbida? Või oli neil tõesti mingisugune tõbi siis kallal, mis neil jalutamisest tekkis? Mitte midagi. 400 kilomeetrit siin jalutanud juba ja siiamaani pole õrna aimugi. Raamat ei räägi, ükski infotahvel pole seda kirjeldanud. Parimal juhul kuskil on niisugune väikene A4 suurune hispaania keeles paar rida juttu millegi kohta. Aga võiks ju olla niivõrd palju rohkemat. Eriti veel tänapäeval. Okei, kui sa ei taha füüsilisi lahendusi teha, noh siis nii nagu on need audiovisuaalsed muuseumi giidid, et sa telefonis GPS ju võimalik aru saada, kus kohas sa oled. Kui ei taha panna seda raamatusse, et ta teeks selle paksuks, siis lehekülg 2, ma ei tea, 6, 7, 8 lõiku selle kohta, et miks see oli oluline. Kõik oleks ju võimalik teha. Aga siin peab ise olema piisavalt tark ja kusjuures mitte ei piisa ainult ühest raamatust, vaid mul on tunne, et tuleb võtta 3, 4, 5 erinevat raamatut ja siis need oma peaga kuidagi kokku panna, et siis sa saad ka aru, mida siin tee peal tuleb jälgida ja mida mitte. No näiteks eilses videos on see küngas seal tankla taga. Minu raamatus pole mitte midagi selle kohta, mitte üht sõnagi. Siis näiteks see sama sild, mis eilses videos oli, et küla on saanud nime selle järgi, et on 20 kaart. No okei, mina seda välja sealt ei loe, mismoodi see 20 kaart seondub selle küla nimega. Kas see 20 kaart on palju või vähe? On see selle aja kohta eriline? Pole õrna aimugi. Ja niimoodi põhimõtteliselt siin teadmatuses jalutadki, et kui oodata mingisugust harivat kultuurilist elamust, et sul on mitmed 100 kilomeetrid ja sul on mingisugused infotahvlid, mis juhatavad siin läbi selle piirkonna ajaloo olulisemate sündmuste, siis seda ei maksa siit oodata, sest mina ei ole vähemalt ühtegi veel siiamaani näinud.
see on nüüd küll täiesti puusalt öeldud number, aga ma arvan, et üle 95% vaatamisväärsustest ja ka see giidiraamat, mille pakub, on just nimelt kirikud. Kurb lugu on aga see, et isegi kui giidiraamat ütleb, et kirikud on nendel ja nendel päevadel ja nendel kellaaegadel avatud, siis tegelikult see ei pruugi nii olla. Kohtusin ühe ameeriklasest ajaloohuvilisega, kelle raamat siis, ja mitte mingi 10 aasta tagune raamat, vaid nüüd 2025. aasta mudel, ehk siis selleks hooajaks ettevalmistav mudel, väljaanne. Ja see soovitas siis, et võtte seal Sahaguni linnas 2 päeva kohal olemiseks, et siis kogeda neid kirikuid ja kultuure. Ja ta rääkis, et ta käis hommikul, kolmapäevane päev oli kusjuures, käis hommikul, polnud ükski nendest kirikutest avatud. Käis lõunal, samamoodi polnud avatud. Käis õhtul, endiselt kinni. Ja siis on veel mitmeid teisi näiteid, et kus samamoodi kirjutab, et et see on oluline kirik mingite mooride ajast ja ta. Lähed ukse taha normaalsel ajal kinni. Ja kusjuures näevad ka välja sellised, et pole nagu ammu olnud avatud. Võiks ju arvata, et selle mitmesaja kilomeetri peale olgugi, jah, et ma saan aru, usuline taust hästi palju ongi just seotud nende kirikutega, aga see ei saa olla ju kõik, mis siin on. Kui seal giidiraamatus üldse midagi asjalikku on, siis on need ka sellised küsitavad legendid. No näiteks lugu sellest, et Saksamaalt pärit palverändurid, ema, isa ja poeg läksid Santiagosse, Santo Domingos poodi poiss ülesse, sinna ma ei tea, 500 kilomeetrit. Ja tagasi teel oli poiss ikka veel elus pärast üles poomist. No kaua võtab aega sinna edasi-tagasi minek ja poomises püsib elus. No ma ei tea, rohkem kui küsitav. Või siis see lugu, et seal kuskil on no jah, nüüd on tore, nüüd on mingisugused koerad siin kõrval. Ei ole üldse meeldi, ma proovin neist mitte välja teha. No vot, igal juhul see üks koer sai sealt aiast välja, aga õnneks järgi ei tule. Igal juhul, kuhu ma jäin? Siis see, et need Napoleoni sõdurid lõid kõik kuked kanad kasti, peitsid kotti ja kui külarahvas, kes kõik pidid väidetavalt seal valvusel olema, ikka kuidagi jäid vahele, ju siis kõik ei olnud seal, hakkasid aru pärima ja siis ärkas mingisugune kukk ellu ja hakkas kirema seal kotis. Või siis mingisugused lood kaevudest või nendest keset küla olevat purskkaevudest, et kui sinna oma pea katad või kastad, siis see kohe viib su kogu väsimuse ja või kui selles seal oma jalgu leotad, siis jalad paranevad ja noh, ei ole ju imestada, kui sa oma jalgu seal kuskil külmas vees hoiad või pea sinna sisse pistad. Igasugusest rumalast asjast kannatab mingisuguse legendi välja pigistada, aga no võib-olla ma ei tea, võib-olla ma lihtsalt ei oska uskuda piisavalt, et sellest rõõmu tunda, aga samas tunduvad ju nii ajuvabad asjad, et ma saan aru, et see, kes usub ja teeb seda usulistel põhjustel, no ometi selliseid asju ei saa ju tõsiselt võtta või saab siis? No ei tea.
üldiselt on see ikkagi igal hommikul olnud niimoodi, et keegi hakkab ikka kell 5 hommikul sahmerdama. Mis see siis tähendab, on see, et mitte ainult ei ärgata vaikselt ülesse ja võimalikult vaikselt võtta oma asjad kaasa ja minnakse kuskile teise ruumi välja, vaid eriti minu meelest on see Korea ja sealtpoolt tüüpide eripära, et ei tea, kas nad ei ole seda memo kätte saanud või milles asi on, aga hakkavad seal oma magamiskotti kokku panema. Siis on neil veel õhtust on kogu killavoor on veel laiali, siis nad hakkavad oma pealambi valgel seda seal pakkima. Siis mingi aeg ärkab keegi teine juba selle sahmimise peale ülesse. Siis jookstakse vetsu vahet. Siis juba on ükskõik sellest, kas uks on lahti või mitte, kas valgus paistab või mitte. Ja kui juba enam-vähem 3-4 inimest liigutab, siis mõeldakse, et savi nendega, kes veel magavad, paneme tule ka põlema. Et ma ei tea. Kõige õigem on ikkagi niimoodi, et kui sa tahad, siis sa võid eelmisel õhtul oma koti valmis panna, aga arusaadavalt siis tekib probleem see, et need riided, millega sa jalutama lähed ja need, mis sul seljas on erinevad. Aga viska need siis kas või suvalt kotti, mine kuskile välja ja tee seal oma pakkimine ära. Miks sa seda seal keset magamistuba tegema pead? Aga ma ei ole kindel, kas mõnele see päris retke lõpuks ka kohale jõuab või võib-olla mõni ei tahagi sellest lihtsalt aru saada. See on nüüd seotud laadimispistikutega. Meil üldjuhul on olukord okei. Ühel juhul oli selline olukord, kus ma arvan, toas oli 20 voodit ja ainult 2 pistikut selles samas toas. Olgugi, et neid pistikud oli veel köökides ja teistes tubades. Aga kui sa tahad ikkagi oma asju laadida, siis kõige ideaalsem variant on nii, et need on sinu juures. Näiteks pikutad voodis ja siis see laadimispesa on kohe sinu kõrval. Teine järgmine variant on see, et laadimispistik on kuskil toa nurgas ja sa näed seda, et sa ikkagi ei taha jätta oma asju seal päris niisama uisapäisa, kuigi see tõenäosus, et seal midagi juhtub, on suhteliselt väike. Aga päris tihti on mul vaja läinud seda 3-meetrist juhet, mis ma kaasa olen võtnud. Ja just nimelt nendes olukordades, kus ma olen sunnitud olema nari ülemisel korrusel. Pistikud on tihti alumise korruse juures. Ja kui sul on lühikene laadija, siis su telefon peab olema seal all. Sellepärast või kuskil seal lähiümbruses. Aga kui sa tahad seda voodis pikali olles kasutada, siis ilmselgelt sa ju ei saa, sellepärast et all on kellegi teise voodikoht. Ja samamoodi on see, et kui sul ei ole käekella ja see käitub ka omamoodi äratusena, siis on see, et see hakkab sul kas siis vibreerima või äratama seal põranda peal, kuigi sa ise oled teisel korrusel. Ja siis võib mõelda küll, et okei, et võtad selle telefoni siis enne magama jäämist omale kaasa. Aga kui su telefoni aku on tühi, mida ta tihtipeale on pärast seda, kui sa teda päev otsa kasutanud, siis tahaks teda ööseks laadima jätta, et siis järgmisel hommikul värske akuga otsast peale minna. Mida mina olen kasutanud on see, et mul on kaasas akupank ja siis päeva peale ma sealt akupangast kogu aeg laen, ehk ma väga palju ei satugi sellisesse olukorda, kus mul need seadmed oleksid tühjad. Ja siis, kui mul on vaja laadida üle öö midagi, siis ma pigem laen oma akupanka
Või siis, kui ma tean, et mul see pistik on seal samas lähedal, siis ma päeva peale laen selle akupanga täis ja kuna telefon on nagunii enda juures, siis õhtul laen telefoni. Ühesõnaga pika jutu kokkuvõte on see, et see 3-meetrine juhe on tulnud päris mitu korda kasuks. 3-meetrist kasutan siis, kui ma olen naridel seal teisel korrusel albergedes ja seda 1-meetrist kasutan siis kas siis mingi akupanga laadimiseks õhtul või kõndimise ajal akupangas siis oma juures olevate seadmete laadimiseks. Lõpuks ometi üle tüki aja on mul selja taga esimest korda pärast mesetat jälle normaalne vaade. Aga sellegipoolest, kui tahaks millegi üle kaebelda, siis ma arvan, ma veel ei ole maininud kriuksuvaid voodeid ja laste narisi. Mõni nendest naridest on olnud küll selline, et kui mina oma pea 100 kiloga hakkan sealt otsa pealt redelist üles ronima, siis eriti hästi on seda näha, kui need narid on nii-öelda otsapidi koos, siis see nari, millest mina kinni võtan, see liigub üks 10 sentimeetrit või rohkemgi eemale teisest. On olnud juhuseid, kus hommikul tuled sellest narist alla ja kuna see on nii lippadi-lappadi, siis et see jalgu omal ära ei murra sealt alla tulles. Ja siis saad kinni mingisugusest teisest narist, mis seal kuskil lähedal on. No kui on teada, et nii kipakad narid on, siis võiks ju lasta selle mingi nurkikuga seina külge või 2 nari omavahel kokku või kui ta nii krigiseb, siis võiks ju midagi ette võtta. Et mõnes teises kohas on metallist narid, tugevad narid. Ja ühes kohas see nari oli vapsee nii kõrge, et ma mõtlesin, kui ma sealt õhtul peaks alla kukkuma, siis ma saan väga-väga haiged. See nari oli, no ma ei tea, üks ülemine korrus oli ikka kõrge, palju kõrgem, kui nad tavalised on või vähemasti see tundus niimoodi. Et jah, näed, veel üks asi, mida saaks natukene paremini. Ma arvan, et nüüd suuremad asjad on ette loetletud. Loomulikult võiks jätkata mingisuguste pisiasjadega, et mitte igas alberges ei ole kööki. No mul ei ole ka igas alberges kööki vaja. Või siis see, et see giidiraamat ei ole võib-olla piisavalt uuendatud, et on mindud lihtsama vastupanu teed, sisu jäetud enam-vähem samaks, lihtsalt uuendatud mingisuguste albergede numbreid. Telefoninumbreid ma ütlen siis. Või et siis on hinnad muutunud nii äpis kui ka raamatus on hinnad palju madalamad, kui nad on tegelikult. Ja nii edasi, aga ma arvan, et see muutuks lihtsalt mõttetuks nurisemiseks. Olulisemad asjad on öeldud ja eks kui midagi meelde tuleb, siis eks järgmistes videodes saab neid ka mainida. Igal juhul praeguseks selle nuriseva episoodiga on asi ühel pool. Meseta hakkab vaikselt jääma selja taha. Homsest peaks olema juba natukene ilusam see maastik. Tuleb kogu selle retke vist üks kõige kõrgem tõus. Ja vaatame, mis see siis spirituaalne viimane 1/3 tooma peaks.